Eh, buna ndoche bono gochia motwa, eh, Monday, Tuesday, it might even be bigger. Okay. It might be even bigger. Kera riria mbarenge sure ng'a nagende bakengori. Lakini ekero agocha gocha erio, abakenya mbatagete koigwa, abagusii mbatagete koigwa ng'a nare serious. So, inche buna buna naetire nyigwete abananchi bakona gokwana, eh, it will be big. Okay. And, and what message bakoreta ototo kwaboria. Emessage bakoreta neri ng'a at least na intwe etwachire korigereria gusii igaa ng'a imwanchete Fred gose imomwancheti. Okay. Naende abande babeire bagokwana abande bakwanire iga aba- abarai baito abachumbe ing'a mongwana oyo takoreti ki? Taisaini. Yeah, bachire chimedia bakwanire ande onsi. Intwe omanyete abagusii ntonareti kwogerera abanto mono igo ng'a momoure amakondo and all that. So eclip keria gekoenda siko omonto agokwana iga gaki sing'a hapa tuko wapi? Yeah, iga atari gusii tore, inki bono ki matiang'i oyo ninki? So ekero agocha gocha I think that they want to reverse that na gochenchia ng'a abagusii mbanchete Fred and then na baria babo Gachagua na barabwo na baria bande ngocha gocheck bare ng'a imomwanchete bono gose mbabe osoro mogotegera ekiagera osoro barabwo they are determined goteba ng'a come what may it is two term. Mbuya mono.